Chyaru Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Gyit Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2019 ning, January shata 26 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shi Lasham Tawng Nan kaw nna, hti shana tang madun mat wa na re. Ndau shana ai lam, Myanmar Kindness Charity Hpung ni woi awn ai kata, Rotary Club hte American mungdan kaw na Alliance for Smiles uhpung ni shang lawm ai hte, Myitkyina tsi rung kaba hta shangai ai kaw na byin ai nten ga n-gup ga ai ni hpe, kung ai ningtawn ai sharawun kaba ni, manu shabrai n la ai sha tsi si ya ai lamang nga na re lam chye lu ga ai. Tsi si hkam la na ni gaw, January shata 31 ya shani hpang jahtum tawn nna jahpan jaw ra ai lam, tsi si ga lajang ai lam hpe February shata 9 kaw na 21 ya laman Myitkyina mung shawa tsi rung kaba hta galaw sa wa na re lam chye lu ai. Masha jahpan hkap la ai lam masat da ai re majaw, lawan dik ai hku jahpan sa jaw na hpe ndau shana dat ga ai law. Matut mahkai na hpung hkring dat, kaman 9, 401, 8000369, kaman 9, 897, 807, 937 hte, kaman 9, 400, 054, 769 ni re lam ndau shana dat ga ai. Ndau shana dat ai lam, KBC La Magam Dap kaw nna woi awn galaw na rai nga ai la kanawn masum hpawng hpe, 2019 ning February 5 ya shani AD 2000 gawk nu nawng nang pa hta galaw na hkyen da sai lam chye lu ga ai. Shang lawm na ginwang ni gaw, Myitkyina ginwang, Waimaw ginwang, Htingnai ginwang hte ni nawn ai myit lawm ai buga shara shagu de na, kawa la ni sa mai shang lawm ai lam. Nhtoi, February 5, 2019, shara, AD 2000 gawk nu nawng nang pa Myitkyina, la marai 2000 a matu lusha hkyen da ga ai lam, KBC La Magam Dap hpa-awn Rev. Masawn Hpung Sai shiga jaw ai kaw nna ndau shana dat ga ai law. KBC Kasa Magam Dap shiga. KBC kabu gara shiga hte Sasana Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai, Sinna Hkran Chyarum Sasana India hte seng nna, bawngban hpawng hpe 2019 ning January shata 14 kaw nna 21 ya laman, Nawmung ginwang, Nawmung buga hpung hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Bawngban hpawng hta KBC Hkasa Magam Dap Komiti hte rung magam gun ni ginwang hkasa hpa-awn ni yawng marai 25 sa du bawngban sai lam chye lu ai. Sinna Hkran Chyarum Sasana 3 ning a matu shawng lam bungli masing budget hkyen lajang ai lam, laning mi laman galaw sa wa na work plan hte budget ni hpe tang du ai hku bawngban la lu sai lam chye lu ai. Sharin hpawng laman Nawmung ginwang kata magam gun ni hte hpung masha ni marai 100 jan hpe Chyum laika sharin ya ai lamang ni galaw lai wa sai. Sharin sara ni gaw Rev. Hpau Kan Tang Gun, Hkalup Makam ngu ai ga baw, Rev. Share Zau Ba, hkye hkrang la ai lam, Sara Num Shan Rawng Seng Maw, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, Sara Num Machyi Hkawn Mai, Hkristu hta npawt gawgap ai Hkristan asak hkrun lam, Sara Num Labya Seng Awng, mahkawn sharin ai hte tang du ai hku sharin achyin lu sai lam, KBC Hkasa Magam Dap hpa-awn Rev. Dr. Sumlup Kam Maw kaw nna shiga na lu ga ai. Shamai Shatsai Sasana Magam Dap shiga. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap kaw nna woi awn ai hte magam dap kata galaw sa wa na magam bungli ni hpe 2019 ning January shata 17 hte 18 lahkawng ya tup bawngban la lu sai lam chye lu ai. Zuphpawng hta ginwang 10 kaw na Shamai Shatsai Sasana hpa-awn ni, komiti ni, rung magam gun ni yawng marai 21 shang lawm sai. 2019, 2020 KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap budget hte seng ai lam, magam dap kaw nna woi awn galaw nga ai magam bungli masing ni hpe bawngban la lu sai lam shiga na lu ga ai. Kut Hkai Ginwang shiga. Kut Hkai Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap kaw na woi awn ai mali lang na buga Hkristan Hpaji Magam Dap hpa-awn tingnyang up ni a sharin bawngban hpawng hpe 2019 ning January shata 23 kaw na 26 ya laman Loi Hkang buga hpung hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, Hkristan hpaji magam dap hpa-awn ni, buga hpung hta masing masa hte woi awn jasat chye na matu hte, buga hpung kata galaw nga ai magam bungli ni sumtang ni hpe tang madun, bawngban ningmu jahpra hkat lu na matu yaw shada let galaw ai re lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw, Rev. Maran Zau Man, Kaka Za amu madu, KBC Hkristan hpaji magam dap a masing, Rev. Doctor Lahtaw Kum Se gut hkai, gaw kahtap nga ga, Sara Num Lapya Nan Ya Han gut hkai, Kaka Za Hkristan hpaji magam dap a masing, Rev. Hpau Wung Gun Tang namhpak ga ni re lam, buga Hkristan hpaji hpa-awn hte tingnyang up ni yawng marai 42 sa du shang lawm bawngban sai lam, shiga na lu ga ai. Waimaw ginwang a akyu hpyi bum hta masat wudang jun lu sai lam shiga. Waimaw ginwang a akyu hpyi bum, Sinlem bum hta masat wudang jun ai lamang hpe, 2019 ning January 24 ya shani ginwang a ni dik htum hte tsaw dik ai bum, Mangwim buga kaw nga ai Sinlem bum hta buga hpung 42 kaw na hpung masha ni, ginwang amu madu hte rung magam gun ni yawng marai 114 shang lawm ai hte, masat wudang jun la lu sai lam, Waimaw ginwang muna kyik hkai magam dap hpa-awn, Sara Zai Dan Bawng Mying kaw nna shiga na lu ga ai. Matsat lang na Karai Masa hpaji bawng hpan hpawng shiga. Karai Masa magam dap kaw nna woi awn galaw ai matsat lang na Karai Masa hpaji bawng hpan hpawng hpe January shata 23 ya shani KBC Ginjaw rung hta galaw la lu sai. Ndai bawng hpan hpawng hta Jahaza mahkam hkri jun, KBC Doctrinal Statement shalen ai daw hta hti hkaja la ai hte, Chyum laika sharin ya ai shaloi, lang manu nna chye nna loi hkra hkum jasup ai lam, makam hkri dun ahkyak ai hte bai jahkum jasup jat ra ai lam ni hpe, KBC Hpung Sara Hpa-awn Rev. Lashi Laja kaw nna tsun sang lang jahpra dan ai hte, Rev. Doctor N-Gan Tang Gun kaw nna mung lakjat hte ningmu jahpaw tsun sang lang ai lam galaw la lu sai. Jahaza makam hkri dun shaleng ai daw hta, grau hkum sup hkra jahkum jasup ai bawng hpan hpawng hpe matut nna galaw mat wa na re lam, hkalup makam hta ru di ai chyum masa hte hpung masha ni yawng su hprang kunghpan wa lu na matu yaw shada re lam chye lu ai. Ndai bawng hpan hpawng hta ginwang ningbaw ni, amu madu ni, chyum jawng de na sara sara num kaba ni hte KBC magam dap hpa-awn ni marai 30 jan sa du shang lawm bawng hpan sai lam, KBC Karai Masa magam dap hpa-awn Rev. Doctor Nhkum Zau Gun kaw nna shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.